Habe die Ehre, zu Astroneer. Ja, leider hat's mir eine Folge irgendwie gelöscht oder net aufgenommen oder sonst was. Deswegen zeig ich eich, was mir eigentlich da gemacht haben. Dafür können mir dann noch schön was anderes machen, dass mir das auch komplett haben. Mir haben ja in der letzten Folge den letzten oberen Punkt erreicht, da jetzt mal sagen. Den letzten oberen Teleporter haben mir gefunden und eingeschaltet. Tja, jetzt haben mir halt die Frage, was passiert im Inneren? Und deswegen hab ich mir da so dermaßen weit runtergegraben. Ihr glaubt's einfach net, wie weit das war. Es geht so am schnellsten einfach runter, weil jetzt, wenn du jetzt so einen Weg suchst, du brauchst einfach 100 Jahre da runter. Glaubt's es mir einfach. Ich brauch schon 5 Minuten oder so, nur so schon runter. Jetzt sind mir vielleicht mal bei der Hälfte. So. Erste Stufe. Und dann geht's immer weiter runter. Da wird der Boden irgendwann härter. Sieht man an dem harten Gestein da. So, muss mal kurz schauen. Da geht's ein bissel tricky dann. So. Hier müssen mir nämlich ins Innere vom Planeten. Und da werds ihr gleich sehen, wieso. Mir haben immer noch net in der Mitte, aber wenn man's meint, sind mir immer noch net annähernd da, wo mir hin müssen. Hier müssen mir jetzt erstmal nochmal ein Loch weiter runter. Und ich hoff, dass da dann das ist. Ich weiß grad gar nicht mehr. Aber da wird's dann nochmal härter, das Gestein. Und deswegen haben mir ja die Bohreraufsätze gemacht. So, und jetzt sagt man schon mal so, hey, jetzt sind mir da, aber nö. Sind mir einfach immer noch net da. Und mir da, das ist nämlich der zweite Stufen. Kann man sich mit Legierung, glaub ich, machen. Das ist eigentlich ganz easy zu machen. Die kannst du einfach im Rucksack alles machen. So, jetzt müssen mir mal schauen. Das ist sowas, da merkt man, wie weit das man unten ist. Man merkt's einfach irgendwann. Kannst einfach hupfen ohne Ende teilweise. Wenn ich jetzt hupf, dann fliegen mir erstmal da in der Luft dahin. Und zwar ewigst lang. Kriegen mir teilweise gar keinen Schaden mehr, wenn mir aufkommen. Jedoch, wenn mir mal da unten haben, man sieht jetzt schon, was man da vorne so ein bissel rauslugen sieht. Was ist da drum, glaub ich, auch, ja. Da drum ist das auch. Und jetzt schauen mir mal, was das ist, weil ich weiß ja schon, aber eigentlich möcht ich das auch noch zeigen. Aber mir fliegen einfach unendlich lang. So, ich hab da überall schön die Dinger hingezogen, dass man's auch sieht. Und huch, und auf einmal ist das und so, huh, das da unten ist aber neu. Dass man das so sieht. Interessant. Das ist interessant. So, dann sind mir da reingegangen. Siehe da, da ist ein riesiges Ding da drin. Und es schaut auch mega cool aus. Das ist einfach mega riesig. Da gibt's so fette Dinger, die wo bis reingängen. Ich glaub, dass das jedes Portal ist, was mir außen haben. Die gängen da rein bis zu dem Hauptpunkt. Und jetzt Wow. Das ist so ein bissel ein Ding. Wenn ich das mal kurz sagen. Das ist eigentlich der Ding, wo mir als erstes gekommen haben. Da kommt man her, normalerweise. Und dann muss man da immer, das ist ja eine Ressource, jetzt muss ich bei mir mal kurz leiser machen, weil's zu laut ist. Das ist immer eine Ressource und dann kriegt man da so Ding raus, ich hab das, glaub ich, nimmer. Aber das haben mir auf alle Fälle braucht, um, das kommt dann da, glaub ich, raus oder so. Weiß grad nimmer genau. Oder vielleicht können mir dann da raufgehen, beziehungsweise runtergehen. Und jetzt haben mir da das aktiviert mit dem speziellen Energieding. Und jetzt haben mir da alle freigeschalten. Plus der Ursprungsschnittpunkt ist die innere. Und mir haben das da noch freigeschalten. Dunklen Schnittpunkt. Und der ist eigentlich das, was mir jetzt mache wollen, dass mir da hikommen, und das muss anscheinend im Kosmos sei, dass mir da hikommen, weil da kommen mir noch net hi. Ich hab da schon e bissel was gesehen und eigentlich möcht ich gar nimmer warten, dass mir da irgendwo hikommen. Ich muss kurz mal schauen. Da mal, ja, genau. Weil mir haben nämlich da oben gefallen. Das tut ma normal net. So. Der innere Schnittpunkt ist dementsprechend wichtig dann, ne? Aber das zeigt's dann schon noch. Ah, das ist so mega komisch einfach. Und deswegen müssten mir jetzt halt mal schauen, was auf dem Schnittpunkt ist, auf dem dunklen kosmischen Schnittpunkt. Und ich hoff, dass mir den gleich finden oder halt auch hikommen. Weil ich weiß grad gar net, ob mir Ammonium oder so haben. Oder Hydrazin oder sonst was. So. Also, so geht's net. So kommen mir nämlich net runner. So kommen mir nämlich nicht weg von dem Ding. Das ist so e bissel e Problem dann. Aber erst mal rausfinden müssen. Ja, schau jetzt. An sich ist bloß, man fällt da so langsam, dass man keinen Schaden mehr kriegt. Und ich jetzt echt denke, was ist denn das eigentlich? Was ist denn das für eine Ressource? Komisch aus, ne? Ist auch net. Stickstoff ist das. Oder? Ich glaub schon, ja. Das sieht so aus. Ich glaub, dass mir irgendwas freigeschalten haben. Ja. Ja, gern wieder meinen. Den haben wir auch gehabt. Und den haben wir jetzt freigeschalten. Okay. Tundra. Das ist mal cool. Ich glaub, die kriegen wir alle nur so. Weil den haben wir gekriegt, indem wir den Ding freigeschalten haben. Den inneren Schnittpunkt. Da haben wir das gekriegt. Und jetzt geht's halt wieder ab nach oben und es dauert halt dementsprechend nur länger teilweise, weil du einfach wieder alles aufrennen musst. Und man merkt erstmal, wie tief das man eigentlich ist. Das ist so brutal. Da merkt man das erstmal. Ich hab eigentlich versucht, man kann im Prinzip ja einfach nach unten buddeln, aber dann kommst du gar nicht mehr raus. Weil wenn du jetzt irgendwas brauchst, warum, dann kommst du nicht mehr raus. Deswegen hab ich versucht, das so schräg wie möglich zu machen, dass man da aufkommt und dann wieder runterkommt. Weil sonst hat man teilweise echt Arschkarten gezogen, weil wir wissen ja nicht, was wir innen im Kern brauchen, bevor wir hingehen. Aber jetzt macht das ja so viel Sinn dann, gefühlt. Weil wenn's das auf jedem gibt, es gibt ja auf jedem die Plattformen. Und es schaut ja dann so aus, als würd's auf jedem so einen inneren Schnittpunkt geben. Was, wir müssen mal schauen, auf welchen Planeten, dass wir oft hin müssen. Oder auf jeden halt. Das war also mega die Ding eigentlich, was ich gern machen tät. Was auf alle Fälle Ammonium. Können wir eigentlich mal schauen, ob wir da noch was mitnehmen können. Gut, das wird schon reichen. Ja, Düsen müssen jetzt reichen. Hoffen wir auf alle Fälle mal. Aber so gut zu wissen, wir haben da unten Ammonium. Wir haben eigentlich alles da. Ich hab sogar Kupfer, glaub ich, am Schluss dann noch gefunden. Das ist das einzigste Manko da drin. Dann hat da noch nicht gescheit. Den hab ich ein bissel verkackt, den Weg da oben. Weil da so ein fetter Pilz im Weg war. Dann hab ich da viel rumgraben müssen. Ja, das war schon ein bissel. Ich hab aber nicht gedacht, dass es so weit runtergeht. Das sind wirklich so viele Schichten und ich bin wirklich, ich glaub, 20 oder 30 Minuten da dran gewesen, dass ich da mal auf und runter, also dass ich da runterkomme von dem Ganzen. Man sagt, wir haben jetzt, glaub ich, immer noch nicht die Hälfte vom Weg gegangen. Wenn man jetzt sagt, wir haben jetzt erst wieder da. Da ist auf alle Fälle noch ein bissel Kristall, da ist noch eine Forschungsprobe. Man kann schon viel aus dem Planeten rausholen. Is ja net so. Aber ich hab das Gefühl, dass es einfach zu wenig is für uns. Jetzt hammer mir erst da, Alter, Vater. Is das krass. Ich denk, dass mir schon weiter han, aber dann halt net. Das is wieder sehr viel Lauf-, Renn- und Hüpfarbeit und ich brich mir gleich en Finger. Okay, jetzt hammer da. Jetzt hammer so gut wie wieder ummert. Das, wenn man mal überlegt einfach. Ah, genau, jetzt hammer da. Das is die oberste Schicht bei uns im Erdreich. Und dann geht's da wieder auf. Natürlich, mir kann man da jetzt voll den langen Weg nach unten, so Wendeltreppen bauen, aber was bringt's denn uns? Im Endeffekt bringt's uns gar nix. Das is ja das. Das, was uns jetzt was bringt, dass mir schauen, was jetzt da Neues da is. Jetzt einmal wieder außerscrollen. Ich glaub, mir hammer keine Ding. So, was braucht man für die Feststoffdüse? Aluminium braucht man dafür. Eigentlich hammer kein Aluminium mehr. Nee, aber Kupfer hammer zum da schmeißen. Oder? Das is Zink, verdammt. Wolfram, Zink, Kohlenstoff. Verdammt. Das Gas drauf. Okay, dann müssen mir nochmal kurz oben. Das hätt ich jetzt net gedacht. Aber Aluminium hammer ja zum da schmeißen da. Von dem her is das jetzt net so tragisch. Ich glaub, ich bin noch nie so lang auf dem scheiß Ding draufgehen, auf dem W. Tut die Hand irgendwann so dermaßen weh. Ei, ei, ei. So, jetzt gehen wir nochmal die Brücke rüber. Nehmen wir einfach mal wieder ein bisschen mit. So. Ganze Netz wieder verbunden. Und dann gehen wir wieder rauf und dann wir das mit durchbohren. Und dann schauen wir, was dieser kosmische Schnittpunkt is. Und dann schauen wir, was wir da noch machen können. Mich interessiert das jetzt schon die ganze Zeit. Und jetzt hab ich so viele Folgen letztes Mal aufgenommen gehabt, dass halt dann wieder ewig lang her is, mehr oder weniger so 2, 3 Wochen oder so. Was man so sagen muss, was man kann. Oh, das da han die Dinger. Die hat man unten gekriegt. Aber ich weiß halt net, ob man das jemals nochmal brauchen, weil ich hab mir da irgendwie zwei außerlassen. So. Schau mal, ah, da war auch noch Ammonium war da noch gewesen. Ja, mal da auf. Aber die da wären wir jetzt mal nämlich eigentlich so groß. Die haben wir jetzt mal auf Zeiten. Braucht man wirklich gar net. Das sind einfach ein paar so Dinger, die wo wir nicht brauchen. Tschüss. So, dann. Da haben wir den Kohlenstoff nachher. Da, da. Wolfram. Mal da hier. Ja, mal da hier. So was, okay. Also was macht man? Das und das, okay. Dann machen wir die mal schnell. Das können wir leider nicht mitnehmen. Da is jetzt grad nix ummert. Außer das Sauerstoff. Und ich glaub, mehr braucht man gar net. Weil wir können alles andere Shuttle hernehmen. Im Prinzip her. Lass mal das andere Shuttle hernehmen. Nehmen wir uns eh wieder gar net her. Aber wo landet man das dann? Okay, wir nehmen das her. Wir haben keine Landeplattform. Lassen. Ich muss das erst auspacken. So. Treten. Starten. Un dann schauen wir mal, was da dieser kosmische Schnittpunkt is oder wo der is. Weil so kenne mer ja net hin un aktivieren müssen mer wahrscheinlich aa noch. Dann kenne mer schon mal schauen, was mer überhaupt brauchen dafür. Sagt's mir die Dinger da, oder was? Lass mal schauen. Ja, mal starten drucken. Kriegen wir den vielleicht so. Aha, da schaut's so aus. Unidentifizierter Schnittpunkt oder ein Planet oder sonst was. Oh. Aha. Mit drauf landen. Das schaut ja mal cool aus. Jo, is das fett. Jo. Das is ja mal geil. Un jetzt hammer's grad weg da. Okay, mir brauchen einige davon. Ausschaut. Kenne mir da jetzt halt hergehen un sagen so, hey. Kann jetzt aa wieder da uff, weil sonst hammer a Problem. Da is nämlich unser Shuttle um. Okay, mir haben jetzt den Mittelpunkt. Kenne mir da jetzt aa wieder hin? Aha. Jo. Kenne mir jetzt wirklich wieder da hin? Aber die Frage is, jetzt halt wiederum, wenn das jedes Ding a Schnittpunkt is. Also mir braucht mal insgesamt von dene Pentachorons eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Sieben von dene Pentachorons braucht ma. Irgendwas passiert dann da. Oh, das schaut so komisch aus. Irgendwas passiert dann da. Das möcht ich eigentlich schon wirklich sehen. Also müsst mir jeden Planeten wahrscheinlich eins, zwei, drei, vier, fünf. Fünf Planeten gibt es hier. Also das is ja mal geil. Jetzt kenne mer von unserm Planeten aus. Deswegen braucht ma den inneren Schnittpunkt wahrscheinlich. Jetzt kenne mer von unserm Ding einfach da her, oder was? Das is ja mal geil gemacht. Das is mega geil. Un wenn das so wirklich is, wie ma das Ding, dann kannst wirklich jeden Ding gehen. Lass uns mal kurz schauen. Da müssen mer hin. Weil jetzt hammer das Problem net. Jetzt kenne mer einfach von unserm Planeten aus ab zum Ding un wieder Ding, mir kenne von jedem Teleporter, deswegen möcht ich ja den Teleporter jetzt aus unserer Basis umbauen, beziehungsweise dass mer unsere Basis da hin verlagern. Zweite Base hammer ja mehr oder weniger. Aber das war ja mega geil, oder net? Das war doch mega praktisch. Das war net nur, das is ja mega praktisch. Weil ma jetzt dann einfach sagt so, jo, mir dun das da einfach so, da dun mir das alles hin, dann braucht ma bloß nur einhucken, teleporten, bam, bam, bam. Un hast kein Problem mehr. Das war ja mega. Kannst die obiporten, unten einfach farmen, wieder uffporten, wieder obi, einfach so ein Ding, was ohne irgendwas und ohne Probleme einfach hin und her porten. Ah, mega praktisch. Irgendwas. Also, ich weiß net, die Schrottsucher is zwar ganz praktisch, aber hey, da brauch ich nimmer Schrottsucher. Da kann ich alles Mögliche machen. Da hinten müsst mer hin. Boah, das is einmal mega geil. Wenn es auf jedem Planeten so is. Du kannst ja auf jedem Planeten, Dinger aktivieren. Un dann geht's ab. Da geht's richtig ab dann. So. Muss ich doch wieder die Dinger rausholen. Grad hab ich mir noch denkt, Alter, die braucht ma sowieso net. Un dann brauchst du's auf einmal. Ich hoff, dass se noch da san. So, drei hammer schon mal. Soweit ich weiß, braucht ma da unten Quarz. Passt. Was mir jetzt dern? Mir fahren mal zu dem anderen hintere. Dann können wir uns einfach obiporten. Und dann machen wir's so easy. Ich hoff, dass mir jetzt richtig fahren, ich war schon so lang nimmer. So. War jetzt wirklich schon lang nimmer da hinten. Da müssen wir, glaub ich, hin. Das is, glaub ich, das, was ich such, der Durchgang da. Ja, hat's jetzt net sein müssen, aber hey. Einzig, was ich a bissel schad find, dass ma die jetzt von weitem nimmer so sieht, weil's nimmer in Tädern. Weil's nimmer den Ding in T haben. Man merkt überhaupt net, dass ich schon ewig nimmer da war. In dem Spiel, ja. Ich weiß gar nimmer, wo das Ding is. Fahren wir lieber mal nochmal zurück. Ich weiß ungefähr noch, wie's war, aber so war's dann auch net so weit weg. Mal da mal durch, ey. Hallo? Nach links gelenkt. Ah, da is auch Ammonium, interessant. Da war halt dann wiederum so ein Ding praktisch zum Suchen. Muss doch da sein. Recht sicher, dass es da irgendwo war. Ziemlich sicher bin ich mir da sogar. Da is auf alle Fälle einer. Ah, okay, das kann's sein, gell. Ich weiß gar net, ob das das is oder ob das ein anderes is. Prinzipiell is ja wurscht, Hauptsache wir gehen dann wieder zu dem zurück. Müssen wir bloß schauen, welches das is. Na, das is safe anders. Ja, das is anders. Das hab ich net gesucht. Das hab ich net gesucht. Das hab ich net gesucht. Ah, ich weiß auch schon wieder nimmer, wo das andere is. Also, Sach. Ja, das is das, was da. Das hab ich schon gemeint. Das is der. Ich wollt's. Hä? Ja, komplett falsch gefahren. Ja, dann gehen wir auf alle Fälle mal oben. Braucht man noch ein bissel Quarz. Dann können wir uns Ding holen. Können wir uns da unten holen. Uah. Is natürlich noch ein bissel Lauferei jetzt, aber hey. Mein Gott. Wo is die? Das mit die. Ach, Scheiße. So wie safe net. Nein, das is abgeschlossen. Ja, das is schlecht. Dann müssen wir wieder aufhören und von oben runter, weil ich irgendwas abgeschlossen hab. Das is natürlich scheiße. Das is natürlich scheiße. Das is jetzt natürlich kacke, wenn wir da keine Luft mehr haben, dann haben wir gleich ein Problem. Das is einfach so. Das is scheiße. Schaut so ähnlich aus bei dem anderen. Aber das is aus, wenn ich so was sau spät erst gefunden hab. Weil das so nah war. So. Pero gar nimmer da is, okay. Das war, glaab ich, weiter in die Richtung. Do so um. Is ja wurscht. Kenne mer nächstes Mal dann anners suche. Ja, aber do hammer nämlich do. Stimmt. Das is der Weg zu uns um. Do muss ich nit hin. Muss in die Richtung, muss ich dann. Weiß nit, wie ich do so nach links gekommen bin. Müssen mer jetzt auf alle Fälle so obi. Is im Prinzip ja egal, wo mer's kriegen und wie mer's kriegen. Hauptsach, mir wissen ja, auf dem Weg obi is es ja irgendwo. Mir braucht mer bloß das Viere. Vier Quarz braucht mer. Do hammer's irgendwo abgeschlossen. Irgendwo das Ding aber drop, gell? Ja. Ich hab den abgeschlossen, nein, nit. Do wieder bis alles abgeschlossen, ne? Do is er hier. Is do runnergefallen, is er. So, dann gibt's. So. Hammer das Zeug schon, was mer brauchen? Die Quarz. Man kann so oder so abbauen, ob mer jetzt do hie terraformt oder anders, es geht alles. Das is das Praktische do dran. Eins, zwei, drei. Ja, ich lass jetzt mal die Dinger do. Die. Ah, jetzt kenne mer uffige, weil eigentlich is das bloß a Ding. Dann schauen mer nochmal, wo das andere Ding is, weil ich möcht eigentlich das jetzt schon noch freischalten, so. Uff is halt immer so viel schwerer irgendwie. So. Wenn mer jetzt wieder do oben hin müssen. Jetzt halt. Okay. Okay, okay. Aber es hat sich schon so bewahrheitet, wie ich's mir gedacht hab, dass mir auf jeder Welt irgendwie den Platz dann brauchen. Dass mer sagen so, ja, mir müssen do a Base aufbauen, do a Base aufbauen. Aber es is ja jetzt gar nimmer so schwierig dann, wenn du jetzt einfach sagst so, jo, mir nehmen jetzt das, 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 das mit, Base, Feldunterkunft is ja völlig wurscht, mir kennen ja alles machen inzwischen. Das is ja nit das Problem. So. Jetzt halt nehmen mer uns an Buggy. Dann fahren mer in diese Richtung. Do is er nämlich hinten. Ich weiß auch nit, wie ich do so stark nach links gekommen bin. Nein. Bitte nit. Das sag einfach nit, dass ich do. Da muss mer unbedingt so mal, das is so was Nerviges. Da muss ich jetzt unbedingt mal a Street hiebauen zu dem Ding. Dass ma da easy widder hiefindt, weil das is teilweis schon echt nervig. Na genau, so war das. Da müsst ma um. Da müsst ma um. Ja, genau, weil da is der, den wo ich gesucht hab. Ey, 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 ey. So. So, so, so. Dann hammer schon mal das. Gehn ma zu dem Ding auffahren. Auf nach Mitte und dann ab in die kosmische Erhebung oder Plattform. So, wieso da a Kabel durchgeht, weiß ich aa net. Das is, glaub ich, a Bug. Uah. So. 6. Die Nummer 7. Und jetzt wieder ab nach oben da. Und dann transportieren wir uns ab in die kosmische Plattform. Das is einfach ewigst weit weg im Prinzip. Das is ja net mal bei unserm Planeten. Jetzt hammer einfach im Weltall. Kenne ma auf unsern Planeten hieschauen. Das is echt brutal. Bin jetzt echt gespannt, was passiert, wenn ma die dort hietun. Aha. Braucht ma gar net so viel. Ach, das sind verschiedene. Ah, okay. Aha. Nur das da is dort. Oh. Ohrring. Was das heißt? Aa net sagen, okay. Das schaut so aus, als tät ma von jedem Ding eins tun. Das sind doch so mehr. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Aber bloß fünf Plattformen. Okay, jetzt wird wahrscheinlich vielleicht auf die großen Planeten bloß das mittlere Ding geben. Ja, das schauen ma beim nächsten Mal. Jetzt hammer dann doch sechs zwei gemacht. Keine Ahnung. Ich denk, dass ma vielleicht für jeder Ding so a Linie haben. Ja gut, is halt net so schlimm. Da braucht ma's jetzt ja net unbedingt, so das Zeug. Aber wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Beim nächsten Mal schauen ma auf den Mond von uns, was ma da machen müssen. Und bis dahin, Arrivederci.